Já, byggjum við tölugum svolítið það fyrir henni að leika íslenska geðvikinn þyrst að vera til staðar. Mér fannst það að vera til staðar í dag, ertu samanlega því? Já, ég tek að tilbaka sem ég sagði daginn, ég víst geðvikur, hann sást alveg í dag, ég hálf bilaður í haustnum, en hérna, jó, þetta var þetta og kannski ástæð fyrir því þessi geggjaða stúka sem við sjáum hérna. Ég held að hérna, þeir sem að vera hérna, við hafa fundið þessa geggjaðu stemmingu og þetta þetta handboltaæði sem alltaf ykkur Íslendingum og þetta eru alvöru, þetta er okkar fólk, þetta eru alvöru áhorfendur og hérna, þetta er ekki glóri höndur sem alltaf ykkur annan, við erum hérna, við erum fulla stúku og endalaus afþreying gangi allan heim og allt Ísland og hérna, þetta er nánast að fylla höllina og gera þetta svona alvöru leik, það hjálpar okkur inn á vellinum og skila sér í þessari, þetta er geggjuð stemming í byrjun, við sáum líka vörðin okkar, hún var alveg bara þegar fyrstu tveim sóknum alveg bara sturluð og hérna, og það skila þessi svona að komast vel inn í leikinn, þau vilja klára þetta kannski með aðeins mörgum. Maður upplýðir sem svona andrúmsloftið eins og segir í byrjun þegar fjallabræði voru að syngja og þjóðsöngurinn og allir stóðu og full stúka. Þetta hefur ekki verið svona lengi og þetta náttúrulega gerir rosalega mikið fyrir ykkur. Já, klálega. Þetta er sem við lifum fyrir og hérna, þetta moment eru stendurinn og horfir alltaf með fánan upp á lofti og þetta er nýja stóra fánar rífandi niður þá náttúrulega. Það var að fer eitthvað í gang sem held ég engin þjóð hafi. Vilta hafa engin íslenskum geðveiki sem að í því formi sem við höfum hana. Og þessi, við þurfum að ná beislana líka. Við þurfum að ná að svona hafa eitthvað tök á henni því. Þetta er rosalega vanmetið verkfæri og hérna. En við skilum þessu í sigri í dag og það er það geggja við að geta farið eitthvað kvatt fólki með þriggja marka sigri og en þetta er langt að vera búið þetta bíó og við erum að fara til Portugal í alvöru höll og alvöru leika hérna. Og sá maður hvað er gátt í dag. Ertu ánægður með leik íslenska liðsins? Ég er ánægður með það að við gáum allt og þú getur ekki fara fram meira. Við hérna, þeir eru þetta, Portugal hefur verið að spila svona upp og niður í leikjunum, þeir eru rosalega svona kaflaskiptir en hérna hafa yfirleitt endað því að vinna með 35 mörkum. Við unnum leikjunum í dag og það er bara gott viðanest að hafa vinnu leikjunum og gefur okkur svona boostin. Auðvitað þeir sigurinn vilja vera stærri en þú beðir ekki meira þegar þeir eru farin í klefa og sér að mennur er búnir á því, þá hérna, það getur ekki beðið meira. Kannski helst svona sem að tekur neikvægt út úr þessu, ég held að það hefur verið 4 eða 5 vítakost sem voru borgurinn í íslenska leiðinu. Það hefði nú munað svolítið um það að vera kannski að vinna þetta með 7-8 mörgum. Já, klálega, en hérna það er kannski líka bara hættulegt. Það er líka hættulegt að fara svona útvöld með kannski 7-8 mörgum hérna. Og það sé ágætt að séu svona feilar, það er ágætt. Menn getur bara að skoða sjálfa sig og aðeins svona fara inn í það og lesa markmanninn og hérna við þurfum auðvitað bara að læra því. Það er auðvitað betra það klíki heldur en eitthvað taktist eða eitthvað vörn eða kannski eitthvað annað. Það er bara betra að menn geti svona fara sinni sjálfa sig og fundið lausn á sjálfum sér. Þægilegt fyrst og fremst að fara í hennan seinna leik og þurfa ekki að vera vinnuforskot heldur að vera svona svolítið að verja. Já, klálega og líka bara fara til að vinna. Okkur langar við verum mjög stöðlega að vinna og hérna og rífum alla stemmingu sem við fengum beint í hjarta í dag og rífum alla með okkur og mætum með hana eldfeskir í klefinni í Portugal. Svo sjáumst þau bara feskir á HM í janúar. Nákvæmlega.